Þetta er engin helvítis glæpasaga, þú veist, þetta er svona bara sjálfshjálparbók fyrir lífið sjálft. Ég á engan annan kost en að segja þér upp störfum. Þú bara gera mig útlagana. Kynlífið Hitler. Nei, það með innrás, eldar í dimmum bunker. Þetta er svona romantísk komedía. Ég er ekki romantískur. Ég er ólæknandi romantík. Hvað þau kúrgi? En ég er á nýjum lyfjum sem halda með stabilum. Jæja, vinur, það er nú gott. Nei, þeir eru... Fíblafjöldin á króknum er 2610. Margfaldað það með öllum hinum fíblabæjunum í heiminum og þú færð út milljónir fíbla, biljónir. Ekki einn af þeim skiptir máli í mannkynsögunni. Græðum á daginn! Græðum á kvöldin! Varstu ekki eftir það megapartí endið við Æland og spúandi í fóstureyðingu? Óska þess að það hefði aldrei fæðst! Væri ég þá bara einhver sérlegur sæðiskefi þinn eða? Og ég sem hélt þú væri vatnspungur. Frábær gaur. Kanskje ekki alveg jarðsamband. Þetta er dásamlegt! Nei, ég meina, afi sagði alltaf að þið eru ekkert að raka blautt hey. Ha? Kjellíkarnar. Þ Allt sem ég sé líf. Það verður einhver að berjast við hennar sjúkdóm sem að drepa okkur öll. Mikil minni okkar tíma eru popstjörnur og kvikmyndagoð. Í stað þess að reyna að hefja menn til flugs, ég er halda þeim niður. Þetta er fucking máli, Böddi. Fólk er búið að fá nóg að grækinni. Þetta er að gera okkur fucking ríka, maður. Björn! Afteki!